Reka dusangire aya majambo mbanje gusoma umurongo umwe gusa muri kino gice nyene cya 18, umurongo wa 23, aha mu gitabo cyo Kuvayo. Umurongo wa 23 uravuga ngo: "Nuko niwabigenza utyo, Imana ikabikwemerera, bizogushobokera, n'abantu bose bazohora bataha iwabo atamwikomo." Muri aya majambo nakuyemwo ijambo ngomba gushimikirako rivuga ngo kugirwa inama n'abantu ntibihagije, twongere ko inama y'Imana. Muri kino gice ugisomye havugwamwo abantu babiri. Haravugwamwo umugabo yitwa Yetiro, yari uw'Imidiyani kandi akaba sebukwe wa Mose, akaba n'umuherezi Midiyani. Haravugamwo kandi na Mose, ari we Imana yahamagariye kurongora Abisirayeli, cyane cyane kubarokora ngo abavane mu gihugu cya Egiputa bari bamaze mw'imyaka 430. Imidiyani, Mose kugira ngo ajeyo aronke umugeni kwa Yetiro, vyavuye ku kuntu yishe Umunyegiputa. Ubisomye hariya mu gice cya kabiri biriyo muri iki gitabo nyene cyo Kuvayo. Yishe Umunyegiputa yariko aragwanya Umuheburayo w'iwabo. Amaze kubona bagwana amukubita, yumva agiriye impuhwe umuntu w'iwabo, hanyuma ajya kumutabara, aca aramwica. Amaze kumwica aca amuhamba mu musenyi. Burya Mose aha ryari ishaka ryo kurokora ab'iwabo ryariko riramurya, wari umuhamagaro uriko uramurya, mugabo atangura kubikora ukutariko n'ibishika, abikora hakiri kare igihe kitaragera. Hanyuma rero Mose aca yumva Farawo ariko aramurondera kugira ngo amwice, niko guhungira Imidiyani. Amaze gushikaho, usomye muri Bibiliya haratubwira ngo ashika ku iriba ry'Imidiyani. Amaze gushikaho haza abakobwa indwi b'uyu mugabo yitwa Yetiro. Bamaze gushika, barategura urugomero kugira ngo ibitungwa vyabo binywe amazi. Bahejeje kurutegura bashiramwo amazi, haca haza abungere. Abo bungere baza kubatesha, barabirukana kugira ngo ntibanyweshe ibitungwa vyabo. Ariko Mose abibonye yiyicariye ku iriba. Ntabo yarazi, nta n'umwe yarazi muri bo, kuko yari impunzi ahunze atabona iyo ajya n'iyo ava. Aho yicara ku iriba ntiyabona ibikurikira, ntiyabona iyo ahava aja. Hanyuma abona iby'abo bungere bagiriye abo bakobwa. Mose arirukanga atabara ba bigeme, arabatabara, abakiza ba bungere bariko barabirukankana. Mose rero yarimwe umutima kuva kera. Burya uwo Imana izokoresha biba muri we kuva kare, bikamubamwo ngo atabare abantu. Mose aza gutabara abigeme atabazi. Burya uwugira neza, uwukora ibyiza, ntarinda kubikorera abazi, ntarinda kubikorera abo yamenye. Akorera ibyiza umuntu uwo ari we wese, ataravye ngo yamumenye cyangwa ntiyamumenye. Nivyo Mose byari mu mutima wiwe. Ibi byose bigaragaza ko Mose cyari igikoresho yashizeho kugira ngo azobeho atabara abantu, atabara ubwoko bw'Imana. Hanyuma Mose amaze kubatabara, baranywesha ibitungwa byabo, barataha. Bamaze gutaha, isi arababaza ati: "Mbega ko mutashe kare?" Kumbure bahora bataha batevye kubera vyabagora kunywesha ibitungwa vyabo. Hanyuma baca baramubwira ati: "Twabonye umuntu yari nk'umumarayika basanze ku iriba, twaronse umuntu twasanze ku iriba yadutabaye mu gihe abungere bagomba kutugirira nabi. Uwo muntu rero yaciye anadufasha kuvomera ibitungwa vyacu." Hanyuma se arababaza ati: "Umuntu yabagiriye neza gutyo, yabafashije, kubera iki mutamuzanye ngo tumugirire neza, ngo tumuzimane?" Hanyuma ababwira gusubirayo no kumuraba kugira ngo bamuzane bamuzimane. Baramuzimana. Mose ngo acashima kubana nabo, kandi Yetiro nawe nyene acashima kumugumya mu rugo rwiwe kubera. Yabagiriye neza. Burya kugirira neza abantu bizodutunga. Umuntu wese abikora, waba ukiri muto, ubikora mu bushobozi ufise. Ubu yari impunzi, ntiyarazi aba bantu, nta n'ikintu yari afise, ariko mu byo ashoboye kubatabara, inkomezi ziwe yakoresheje kugira abakiza bungere, yarabatabaye, bica bimuhesha haba. Si ibyo gusa, nibyo byamuhesheje n'umugeni. Amaze kuhaba kwa Yetiro, yararonse umugeni, umugeni ariwe Zipora, hanyuma aramumushingira, arabayo. Inyuma z'aho, Imana yaramwiyeretse, iramubwira ko akwiye kujya gutabara Abisirayeli, akabakura mu gihugu cya Egiputa.